Keudeh u dalam neutamong sigoe. Meunyoe hana pat neujok jawaban, neusaba lé bang, neudong sinan di luwa. Oh, habéh dah, Yong. Tajak meu'en u teumpat tuan, lakat dibulan ngon kota naga. Roh jih janji intat linto, poh peutimang. Jinoe hai cut bang, poh padum ka. Pakon teulat awak nyoe datang, peue na hambatan bak jalan raya? Watèe neujak bunoe peue na beucobaan, atawa cut bang na batal roda? Jinoe ka bak lôn tuan, bak tuan bisan laju neuceurita. Tajak meu'en keudeh u Lamno bèk tuwoe hai adoe taba kamera. Nyoe meunyoe hana neubi tamong linto babôh nyoe, taba babôh awak nyoe pakai éh sidroe di dalam kamera. Karena di antara awak nyan nyoe ka meucamik hati, aneuk kita, aneuk kita ahli wahai saudara. Lagèe peugah lé gob. Bak honda jipasang ranté, bak binéh panté teumpat wisata. Betul. Meunyoe lam blang jitimoh padé, meunyoe lam hati jitimoh cinta. Nanti meunyoe kamoe puwoe nyoe linto hai Teungku ka jiteuka rindu bak sinyak dara. Meunyoe masalah rindu kon ka taduli adak lam mimpi su teurasa. Allah. Hai lagèe peugah dalam pantun. Lagak-lagak cicém jimusu ateueh bak labu atau binéh paya. Meunyoe tapeugah keu soai rindu, adak pih Teungku teutap meurana. Betul. Nah, jinoe ka, disuruh bak u kupée meulumpat ateueh bak langsat cicém meugoda. Nyoe ka neutanyong keu soai pilak, nyoe hai sahabat ulôn carita. Jadi Teungku linto nyoe bèk neupiké meunan-meunan, cit dara gobnyan ban saboh donya. Cit dara yah troh u Jepang, troh u Thailand cit dara poma. Oleh sebab nyan, hai tuan bisan, bak kamoe péh awaknyan dandang troh teuka, dandang dijak ngon kapai teubang, dipiôh di Medan baru di moto Innova. Oleh nyan, peue na laén lom kawöm inong, kawöm peurempuan na sidroe dua, hai tuan bisan. Bak kamoe preh awaknyan pilumpah gura, ma ureueng inong nyoe jak balek kon dang jimucolek cit lagak ubat. Na ipeugah bak lôn lé akak siawan peureulèe taculek badan hai Teungku Apa. Enteuk watèe tameufoto ngon linto nyang tampan, bisa tapeuék bak Instagram ngon bak status WA. Nyang ladum nyan cit ôk-ôk keudroe, kuh-kuh bak kaca pion jak lôn ubah. Dan keu sabab nyan teulat kamoe tamong. Bak preh kawöm inong na sidroe dua. Jinoe ka bak ulôn tuan, bak tuan bisan peue na lom ceurita. Meunyoe lagèe nyan Teungku meutuah, pakon hana neupeugah ataupun neuya, meukeue cit HP nyang ubé kajah, payah wayah ubé hana. Hai, bèk neupeugah lé kamoe lagèe nyan, nyoe pulsa di dalam meuploh-ploh juta, cuma di sinoe hana jaringan, nyang keu sabab nyan hana geupeugah. Sebab sayang ka kalon dara barô nyang ceudah, até ka gundah teuingat keu kanda. Watèe kalon jeuem ka trok poh 4.30, wahai, oh ayah linto lôn teuka. Hai, lagèe lôn peugah bunoe, bèk neupeugah keu kamoe nyan pulsa hana di dalam, jeuet-jeuet neucék hai bang nyan meuploh-ploh juta. Cuma dak di sinoe hana jaringan nyang keu sabab nyan, hai cit bang jeuet hana kamoe WA. Kadang cit neupaké HP depan, bukan lé na jaringan wahé saudara. Nyan adak neujak keudéh u depan, nyoe HP depan jaringan teuka ada. Oh, bèk neupeugah kamoe paké HP depan nyan, cuba neukalon awak nyan, nyan iPhone yum 15 juta. Hana kamoe paké HP nyang lagèe awak kheun nyan, HP nyang yum 2 juta bang kamoe cit hana hawa. Ha, tajak meu'en keudéh u Padang, woe dari nan tajak meuputa-puta nyoe, meunyoe hana neubi kamoe tamong dalam, linto nyang tampan kamoe puta. Meunyoe ka meukeumpan bak tuan bisan peue na lom syeuruga. Meunyoe meunan keuh hai tuan bisan, bandum alasan ka kamoe teurimong. Ma meunyoe soai tamong dalam, teutabé abang ngon pertanyaan kali keudua. Iya. Dicong bak u tupée meulumpat, ateueh bak langsat cicém meudoda. Na bacut teuk peurtanyaan, wahé sahabat, meunyoe keu soai teulat ka lheueh ceurita. Mangat-mangat tajieb kupi itam, tamah rukok leuman, cit leumah laju ilée. Jinoe kamoe tanyong keu soai hidang, asoe di dalam peuleungkap neuba. Karena nyoe hareuta gaji ureueng nyan, nyan payah neupeuriwang si linto muda. Seubab kamoe nyang ikat janji han tuan bisan, karena sabda janji nyang ikat janji kon umat hamba. Meunyoe hawa sati Teungku tajak keudeh u Padang. Meunyoe hawa pisang tajak u Cambodia. Nyoe ka neutanyong teuntang ateueh idang lé leungoe hai Cut Bang ulôn cerita. Nyoe Teungku Linto nyoe kon sekedar tampan, tapi di gobnyan péng beuploh-ploh juta. Meugon ôh malée geuwoe mak tuan nyoe tu lam bidang teupeu hana. Pinatu Aceh keuneuk hana ban teutroh dalam jeuet neupeuriksa na gui boh lu ngon kama luyang keureupik pisang bila kamoe ba. Na cit tek-tek ngon seureuta ngon sagun hai Teungku Amphon juadah pina meunan cit laén jiboh lé awaknyan po-po bak kui apam pina kamoe ba. Meunan cit laén teuntang pakaian wahé Cut Bang leungkap seudia, na nyang putéh, na nyang itam. Merek nyan hai Cut Bang kamoe bloe di Eropa. Na cit laén jiboh teuntang silop-silop tinggi, trok-trok bak hand body ngon Rexona, meunan cit beudak ngon minyeuk wangi wahé wangi merek Cablanca. Oleh sabab nyan wahé adék lôn meutuwah, bèk lé neupuji teuntang peue-peue nyang ayah nyang kamoe jak ba. Jinoe ka bak ulôn tuan, bak tuan bisan peue na lom ceurita. Memang hai lôn bri jawaban keu asoe idang ka leungkap meuba. Jinoe bacut teuk bak ulôn tuan keu linto teumpat bacut lôn cerita. Tajak blang Pidie bloe silop lagak, ta-eu bak teumpat ka ubé raya. Kukalon linto cukôp talagak, nyang keunan hai bapa judô syedara. Ma Teungku Linto po ureueng Islam. Keunan geupaham huköm agama. Bak dijak buet teuma di gobnyan. Bak pendidikan wahai syedara. Nyang meujeuet doa manoe, doa rukun Islam, doa seumbahyang. Oh, bak doa buka idang beuna lagak. Meunyoe hana jeuet doa teuk malam, linto nyang tampan pakai di luwa. Habéh dia. Nyang keunan saboh teuk kamoe jok peurtanyaan, teuma meunyan kamoe lam kamé. Kepada penonton bèk karu-karu, nyoe meunyoe masalah tinju nyoe ka ronde keudua. Bukon lé sayang takalon cicém tiong, lam uroe tutong umpeuen jih hana. Nyoe Teungku nyang kamoe ba nyoe wahé rakan lôn cit ureueng muphom teuntang agama. Jeuet geubeuet kitab tauhid pih muphom, musabaqah jitôn sabe juara. Di Krueng Barô jitée that meugah, cit oh indah peumandangannya. Meunyoe juara musabaqah, cuba huköm bismillah bak linto muda. Meunyoe hana patéh lagèe kamoe peugah, deungoe geubaca bismillah bak linto muda. Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe rapat ileumèe meugah di Aceh, cukôp tabeureh wahé syedara. Suara Teungku Linto cit oh beureh, sang jeuet keu imum taraweh lam buleuen puasa. Nyang tong bismillah nyang meunan pukul lipi lam jantong dum aneuk muda. Meunyoe teumpat Al-Fatihah lheueh nyan geusambông, ban saboh gampông laju cinta. Tidak meu'en jadi ulam noe, bèk tuwoe hai adoe, saba kamera meunyoe hana neuyue tamong laju kamoe jinoe. Ban saboh rombongan hai adoe kamoe jak woe gisa. Jinoe ka bak ulôn tuan, bak tuan bisan peue na lom cerita. Alhamdulillah, nyoe ka meunan, bandum persyaratan ka leungkap meuba. Jurông nyang beurangkat kamoe labang, jinoe subang ka kamoe buka. Pat ranub nyang hana mirah. Pat peuneurang nyang hana bajée. Pat narit nyang hana salah. Kon bak awai kadang nyan bak dudoe. Oleh sebab nyan mak deungon ayah. Beuneupeumeu'ah bandum kamoe nyoe. Sebab acara nyoe untuk mulia. Untuk mak deungon ayah nyang na di sinoe. Sekian dari